Good morning, second graders. Today for our read aloud, I have a special guest. Mr. Garcia, the amazing custodian that works in our building, is going to help me kick off our read alouds for Hispanic Heritage Month. I'm going to read a page in English and then he's going to read a page in Spanish. And the book is called Abuela. It's by Arthur Dorros. Muchas gracias, mis monas. Estoy listo para la siguiente página. Abuela takes me on the bus. We go all around the city. Mi abuela me lleva en el autobús a recorrer toda la ciudad. Abuela is my grandmother. She is my mother's mother. Abuela means grandma in Spanish. Abuela speaks mostly Spanish because that's what people spoke where she grew up before she came to this country. Abuela and I are always going places. Ella es la madre de mi mamá. En inglés, abuela se dice grandma. Ella habla español porque es la lengua que hablaba la gente del lugar donde nació, antes de que ella viniera a este país. Mi abuela y yo siempre visitábamos diferentes lugares. Today we are going to the park. El parque es lindo, says Abuela. I know what she means. I think the park is beautiful too. Hoy Go ahead. Hoy vamos a ir al parque. El parque es lindo, dice mi abuela. Y yo sé por qué lo dice. Yo también creo que el parque es hermoso. Beautiful. Tantos, how do you say that word? Pájaros, Pájaros, Abuela says, as a flock of birds surrounds us. So many birds. They're picking up the bread we bought. tantos pájaros, dice mi abuela, mientras una mandada nos rodea. Los pájaros recorren el pan que los hemos traído. What if they picked me up and carried me high above the park? What if I could fly? Abuela would wonder where I was. Swooping like a bird, I'd call to her. ¿Y qué tal si los pájaros me alcanzan y me llevarán volando por encima del parque? ¿Qué pasaría si yo volara? Mi abuela se preguntaría dónde estoy y bajando en picada como un pájaro, yo lo saludaría. Then she'd see me flying. Rose Labada the bird, she'd say. Ven, abuela. Come, abuela, I'd say. Si quiero volar, Abuela would reply as she leaped into the sky with her skirt flapping in the wind. Entonces ella me vería volar. Rosalba, el pájaro me diría, Rosalba, ven abuela, come abuela, la invitaría. Si quiero volar, respondería ella, mientras se soltara a las nubes, con la falda rodeando el viento. We would fly all over the city. Mira, Abuela would say, pointing. Volaría por toda la ciudad. Mira, señalaría mi abuela con el dedo. And I'd look as we soared over parks and streets, dogs and people. Y yo observaría todo el elevarnos sobre parques y calles, perros y gente. We'd wave to the people waiting for the bus. Buenos dias, we'd say. Buenos dias, good morning, they'd all call to us. We'd fly over factories and trains. Saludaremos a las personas que esperaban el autobús. Buenos días, les diríamos. Buenos días, nos responderían. Volaremos sobre fábricas y trenes. And glide, and glide close to the sea. Cerca del mar, we'd say. We'd almost touch the tops of waves. Y descenderíamos cerca del mar hasta casi tocar las crestas de las olas. Abuela's skirt would be a sail. She would race with the sailboats. I'll bet she'd win. Su falda sería una vela y abuela competirá con los veleros. Apuesto que ella ganaría. We'd fly to where the ships are docked and watch people unload fruits from the land where Abuela grew up. Mangoes, bananas, papayas. Those are all Spanish words too. So are rodeo, patio, and burro. Maybe we'd see a cousin of Abuela's hooking boxes of fruit to a crane.
We saw her cousin Daniel once unloading and loading the ships. Llegaremos a los muelles y veríamos a la gente que descarga frutas de esta tierra donde mi abuela se crió. Mangos, bananas, papayas, son palabras que también se usan en inglés. Al igual que rodeo, patio y burro. A lo mejor veríamos a un primo de mi abuela mientras engancha las cajas de fruta a una grúa. Una vez vimos a su primo Daniel cargar y escalar los barcos. Out past the boats in the harbor, we'd see the Statue of Liberty. Me gusta, Abuela would say. Abuela really likes her. I do too. We would circle around Liberty's head and wave to the people visiting her. That would remind Abuela of when she first came to this country. Más allá de los barcos del puerto, veríamos a la Estatua de la Libertad. Me gusta, diría mi abuela. A mí me gusta también. Daríamos vueltas alrededor de la Libertad y saludaríamos a los visitantes. Mi abuela recordaría el momento en que ella llegó a este país. Vámonos al aeropuerto? Aeropuerto. She'd say. She'd take me to the airport where the plane that first brought her landed. We'd have to be careful as we went for a short ride. Vamos al aeropuerto, diría ella, y allá me llevaría a donde aterrizó el avión que la trajo por primera vez. Con cuidado, me advertiría abuela, y nos agarraríamos el avión para dar un paseíto. Then we could fly to Pablo's and Tia Elsa's store. Pablo is my uncle, my tío, and Elise is my aunt, my tia. They'd be surprised when we flew in, but they'd offer us a cool limonada. Flying is hot work, Abuela would say. She wants to fly more. I want to fly more too. Después volaremos a la tienda del tío Pablo y de la tía Elisa. Él es mi tío, a ella es mi tía. Se sorprenderíamos al volar entre volando, pero luego los ofrecerán una limonada refrescante. Volar nos da mucho calor, pero quiero volar más, diría abuela. Ella y yo queremos seguir volando. We could fly to Las Nubes. Did I say that right? Nubes. Yeah. The clouds. One looks like a cat, un gato. One looks like a bear. How do you say bear? Un oso. Oso. Yeah. One looks like a chair. Sí, yeah. Ancia, Abuela would say. She wants to rest a moment. We would rest in our chair, and Abuela would hold me in her arms in the hole with the whole sky, our house. Podríamos volar a las nubes, the clouds. Una parece un gato, a cat. Otra parece un oso, a bear. Y esta parece una silla, a chair. Descansaremos un momento, diría mi abuela. Nos sentaremos en la silla de nubes. Y ella tomará en sus brazos. Todo el cielo es nuestra casa, our house. We'd be as high as airplanes, balloons, and birds, and higher than the tall buildings downtown. But we'd fly there too to look around. Estaremos tan alto como los aviones, los globos y las aves, mucho más arriba que los edificios del centro, pero hasta allí volaríamos para echar un vistazo. We could find the building where my father works. Podríamos encontrar el edificio donde trabajaba mi papá. Hola, Papa, I'd say as I waved, and Abuela would do a flip for fun as we passed by the windows. Hola papá, hi Dad, le diré yo saludándolo, y abuela una voltereta al pasar por las ventanas. Mira, I hear Abuela say, look, she's telling me. Mira, le oigo decir a mi abuela, Lu, me está diciendo. I do look, and we are back in the park. Y cuando miro, ya estamos de regreso en el parque. We are walking by the lake. Abuela probably wants to go for a boat ride. Vámonos a otra aventura, Otra aventura. she says. She wants us to go for another adventure. That's just one of the things I love about Abuela. She likes adventure. Ahora caminamos por el lago. Abuela quiere tal vez remar en un bote. Vamos a otra aventura, me dice. Let's go for another adventure.
Esa es una de las cosas que me encanta de mi abuela. Le fascinan las aventuras. Abuela takes my hand. Vámonos, she says. Let's go. Abuela me toma de la mano. Vamos, me invita. The end. We hope you liked our read El aloud. fin. I hope you guys enjoyed. Muchas Espero que les haya gracias, gustado. señor. De nada, mis monas. Adiós. Anytime. Hasta luego.